Zekaria bung 4. Khawnvak koihna muhna. Huan kei hon houpih angel a hong pai nawn a, mi ihmu lai phawng bangin a hong phawng hi. Huan ka kiangah, Bang na mu a? a chi a. Ken, Ngaiin, dangkaeng khawnvak koihna a dawn a noubem leh a penga khawnvak sagih omte, huai a khawnvak sagihte toh ka mu, chiin ka dawng hi. Huan olive sing nih kianga om, khat noubem taklam pangah, khat veilam pangah ka chi hi. Huan ka dawnga kei hon houpih angel kiangah thu ka gen a, Hiaite bang ahi ua, ka toupa? a ka chi hi. Kei hon houpih angel in a hon dawnga ka kiangah, Hiaite bang ahi ua, na thei kei maw? a chi a. Ken, I theilou, ka toupa, ka chi hi. Zerubbabel kianga Pathian thuchiam. Huai takin aman a hon dawnga ka kiangah a thu a gen a, Hiai Zerubbabel kianga Toupa thu ahi, thahatna in hilou, thilhihtheihna in leng hi samlou, ka kha in ahi zaw, sepaihte Toupan a chi. Kua na hia, aw na tang thupi, Zerubbabel maah mun zang na hong hi ding, aman a tungah a hehpihna, hehpihna chi a kikou in suang poimoh pen a hon la khe ding hi, a chi hi. Huailouin Toupa thu ka kiang a hong tung lai a, hichiin a chi, Zerubbabel khutin hiai in suangphum a koih khinta, a khutte mahin a zou ding. Huan sepaihte Toupan na kiangah kei a hon sawlta chih na thei ding, chiin. Thil neu kipat ni kuan a simmoh thei a, Zerubbabel khut ah ulum a mu ding ua, a kipak ding uh. Hiai Toupa mit sagihte ahi, leitung pumpi kantan a vialtaite. Huan ken ka dawng a, a kiangah, Khawnvak koihna taklam pang tungah hiai olive sing nihte leh huai a veilam panga bang ahi ua? ka chi hi. A nihveina dingin ka dawng nawn a, a kiangah, Dangkaeng kahiang nihte sika om, dangkaeng sathau amau akipan suah zel olive hiang nihte bang ahi ua? ka chi hi. Aman a hon dawng a, Hiaite bang hi ding ahi ua chih theilou maw? a chi a. Huan ken, I theilou, ka toupa, ka chi hi. Huai takin aman, Hiaite leitung pumpi Toupa kianga ding thaunilh nihte ahi uh, a chi hi.